Guten Appetit. Vielen Dank. Sehr gut. Rasanya? Ah, enak betul. Ini betul-betul rasa Jerman. Makan gratis. Makan gratis. Keluar bayar. Inilah semua hasil masakan ibu-ibu tadi siang. Kita mulai dari ini nih, bihun, bihun. Ini bihun, bumbunya apa? Ada ayam, ada apa ini? Ada pokoknya macam-macam bumbunya. Terus ini ikan mas dimasak keloak atau pangi. Ada sayur panginya, pamarasan, ada pamarasannya. Kemudian ini burak, burak, ayam dimasak burak. Itu dari pohon pisang, pisang muda. Ini papiong, dari piong daging babi, dicampur daun mayana dengan bumbu-bumbu lain atau bulu nangko. Ini ikan mas dibakar, ikan panggang. Ini ada bumbu-bumbunya juga, ada isinya di dalam. Saya kurang tahu tadi apa isi-isinya. Isinya di dalam waktu diisi ibu-ibu di belakang. Nah, ini pokon yang dari tadi siang kita konsumsi, kita makan, hasil bikinan dari mamanya Nona Toraja. Ya, itu semua menunya hari ini. Sebagai rasa syukur kita, kita akan menikmati bersama-sama dengan warga keluarga yang ada di sekitar sini. Itu saja, terima kasih. Masakan Toraja ini semua, burak, ayam masak burak, ini semua masakan Toraja, kecuali ini bihun ya, ini umum. Ini umum, di mana-mana bisa kita makan. Ini bihun. Kalau yang khas Toraja ini semua, pokon, ikan bakar, ikan bakar juga sebenarnya umum, tapi ikannya tidak sama semua. Kebanyakan di Toraja yang ini, ikan mas. Ini yang masak pangi, pamarasan. Ini khas Toraja. Ini tadi sama dengan ini, masakan burak ayam khas Toraja. Papiong bulu nangko atau keloak, apa, bulu nangko atau daun mayana. Ini khas Toraja juga. Nah, inilah nanti yang kita akan tampilkan, kita akan siapkan kalau sudah berjalan, kalau sudah buka ini warung Nona Toraja. Warga yang ada di Nanggala dan sekitarnya, bahkan dari kota, kalau mau pesan makanan, tinggal pencet HP. Kami siap mengantar, jadi terima pesanan, siap antar. Jadi ini bisa menghubungi nomor yang ada di sini. Selamat dan sukses sekali lagi buat Nona Toraja. Semoga warungnya semakin berkembang ke depannya dan menjadi saluran berkat bagi sesama. Amin. Naundangannaki' anakmi ba'tu siulu'ta, biasa bang dirangi tu jomai Nona Toraya, ba'tu Mama Noa, sola rapunna lan te allo totemo, ungkurre sumanga'i tu pa'kamasena, pa'kaboro'na, panganta'na, mulai jomai narencana inde bangunan warung Nona Toraya, natanda bilangi lan allo katuoanna to kumua nanta napassakke Puang Matua. Mangka dukamo napogau' pastor ina tu diona pemberkatan ina. Sumanga' tu iannato, na totemo duka biasanna dikua den acara resepsi sederhana, napogau' keluarga, natambaiki', sidukungki' lan kano'koran, bentuk susite. Tontongki' sipassambayangan. Ianna iatu tomatuanta ba'tu siulu'ta, ba'tu anakmi, dio lu padangna tau, Nona Toraya ba'tu Mama Noa sola keluargana, apa mandati'ki' lan kapassambayangan. Iamoto, maikomi ta tuku dio Puang Matua, anta massambayang. Lan sanganna Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua, Ambe' mamase dao suruga, kurre sumanga'na pole parayanna kipakendek mati olomi, o Puang, lan te attu totemo. Belanna panganta'mi sia pa'kaboro'mi tontong bangmi papayan lako kami mintu' massola nasang. La'biraka, o Puang, mulai dio mai tiparandukna pengkarangan iate, tae' misa'bianganni tu keluarga. Na iatu pengkarangan iate dadi marampa' situru' lalan pa'poraiammi. Kiurunganni, o Puang, pa'kamasemi, pa'kaboro'mi, dipasipulungkan mintu'na keluarga, keluarga Nona Toraya, keluarga besar. Puang Matua, Ambe' mamase suruga, ia nasang moto tu kikurre sumanga' kipole poraya mati kalemi. Passakkemokan, o Puang, sitarru'na, passakke tu mintu'na rapu, ba'tu keluarga Nona Toraya, la mandappi', la mambela, tontongkomi umpassakkei lan mintu'na sura' pa'katuoan, o Puang. Secara khusus, o Puang, Nona Toraya ba'tu Mama Noa, sisola keluargana, muiangki sikambela, o Puang, apa sikandappi'ki' lan kapassambayangan lan te makaroen totemo, o Puang. Passakke, o Puang, tu taummi la ungkelolai tu warung iate, na dennopa anna dikelola melo situru' lalan pa'poraiammi. Anna dadi napomasannang taummi, minda-minda tu rampo unno'ko', la kumande la mangiru' indete, pasikambela dio mai mintu'na ualingki, o Puang. Puang Matua, Ambe' mamase suruga, iamote tu palakungki, o Puang, dolo dio mai, o Puang, la kumandekan, la mangiru'kan, passakkekan, o Puang, na dennopa na iatu kande iate la mendadi tanda kamatotoran ba'ru lako kaleki, passakke tu lima mangka ungkarangi kamatotoran totemo, Puang. Na mintu'na to, Puang, narasakan to kumua, dio mai manna kamu tu pa'kamase sia pa'kaboro'. Iamote tu palakungki, o Puang, dipassakke tu tomatuangki Ne' Alen lan keluargana, sia Ne' Amak, sia mintu' tomatuangki. Iamote tu palakungki, o Puang, sorong mati kalemi, totemo sia tontong salakona. Amin. Lan sanganna Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Amin. Restoran tu 100 sa boleh. Iya. 50 ya. Ini mantap. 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 Lanjutkan. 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 Iya. Mumpung masih gratis. Ya, makan gratis. Makan gratis. Keluar bayar. Keluar bayar. Iya. Oke. Sempurna. Nah, enak betul. Rasa Jerman, raka? Nah, ini betul-betul rasa Jerman. Guten Appetit. Vielen Dank. Very good. Halo, Nona. Terima kasih. Terima kasih. Itu gurunya hujan-hujan. Siapa lagi yang belum ada nasinya? Tulungi, Tante. Ada Herman. Salam kompak dengan kru yang ada di sini. Oke. Di sana itu ada kakaknya. Kakaknya itu. Hai. Apa rale tore penenen tu dalam Toraya. Iya. Mau kopi memang kamu ni nana. Ah, mana salah dorong-dorong mana. Nah, onde-onde. Pasaran kayu. Pasaran doli, utamba tae. Utamba tae, mammi' dikande. Dipasisara lada katokon. Oke, ada dolo-dolo. Dolong pasaran kayu. Pasaran kayu dipalodoi. Dipalodoi, utamba tae. Utamba tae, mammi' dikande. Meoli komi Toraya. Onde, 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 onde. Ilu li. Satu. Umbai la dipapa.